40 على التمام حتى جاء اليوم الذي هيأته القدرة الربانية لإبلاغ الرسالة السماوية وهو في وحدته التعبدية بعد أن مهدت من قبل الأسباب وتفتحت لذلك الأبواب فأتاه في ذلك المقام في اليقظة لا في المنام رسول الملك العلام وقال له اقرأ فقال ما أنا بقارئ ولست من جملة القراء فأخذه فغطه وما تركه حتى بلغ غاية الجهد والإعياء ثم أمره بالقراءة مرة ثانية فامتنع فأخذه وغطه وما تركه إلا بعدما كاد يقع وفي الثالث قال له اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فما أعظمها من بشارة أوصلتها يد الإحسان من حضرة الامتنان إلى هذا الإنسان وأيدتها ببشارة الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ولا شك أنه صلى الله عليه وسلم هو المقصود بهذا التعليم من حضرة الرحمن الرحيم wa marrat lan liwat apa al ayyamu piro-piro dina setelah pernikahannya maka beberapa hari berlalu fama akmala maka orang nyampurnakan sapa kanjeng Nabi al-arba'ina ing umur 40 ala tamami ing atase sempurna hatta jaa sehingga temuka apa al yaumu dina alladzi hayyatu kang mempersiapkan hu ing yaum apa al qudratur rabbaniyah kekuasaan kang bangsa pangeran li iblaghi krana menyampaikan kanjeng Nabi ar-risalatas samawiyata ing risalah kang bangsa langit wa huwa kanjeng Nabi iku fi wahdati ing dalam kesendirian kanjeng Nabi at-ta'abbudiyati kang bangsa ta'abbud penghambaan ibadah ba'da an muhidat ing dalam sawise disiapaken min qablu saking sadurunge iblag apa al asbabu pira-pira sebab wa tafattahat lan terbuka lidzalika kedue mengkono iblag apa al abwabu pira-pira lawang Fa'atahu maka nekani hu ing kanjeng Nabi fi dzalikal maqam ing dalam mengkono kedudukan maqam tempat fil yaqatat ing dalam tingkah melek la fil manami ora ing dalam tingkah sare sapa sing tumeka rasulul malikil allam utusan zat al malikil allam wa qala lan ngendika sapa rasul lahu maring kanjeng Nabi iqra maca sira faqala maka jawab kanjeng Nabi ma ana biqari ma ana ora ana utawi ingsun ora ana iku biqariin wong kang bisa maca walastulan ora ana ingsun iku min jumlatil qurra saking golongane pira-pira wong kang maca fa akhadahu mongko nyekeli mongko nyikep sapa malaik sapa rasul ing kanjeng Nabi fa waqahu mongko nyikep membluk sapa rasul kanjeng Nabi wa ma tarakaulan ora ninggalaken sapa rasul ing kanjeng Nabi hatta balagha sehingga temuka kanjeng Nabi ghayatal jadi ing banget kangelan wal iya ilan payah sampai kami seseger payah saking santre disikep thumma amarahu ma kari-kari perintah sapa rasul ing kanjeng Nabi bil qiraati kalan maca marratan tsaniyah ing dalam ambalan kang kapindho famtana maka ora gelem kanjeng Nabi fa aqadahu maka ngalap sapa rasul ing kanjeng Nabi wa ghatahu lan nyikep sapa rasul ing kanjeng Nabi wa ma tarakahu lan ora ninggalaken sapa rasul ing kanjeng Nabi illa ba'da ma kada aing ing dalam sawise oli hampir-hampir kanjeng Nabi ya qaum tiba kanjeng Nabi
lemes. Wa fi dzalitsati dalam ambahan kaping 3 qala ngendika sapa Rasulullah maring Kanjeng Nabi ngendikane Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra maca sira bismi rabbika kelat asma pangerane sira alladzi khalaqakan dadekaken sapa rabbu dadekaken khalaqon dadekaken ing seluruhnya khalaqon dadekaken sapa Allah rabbu al insana ing manusia min alaqin saking alaq alaqah iku maneka wis tercampur dadi getih. Iqra maca sira wa rabbuka halau tai pangaran sira iku akramu kang akram kang luwi karim alladzi 'allama kang mulangi sapa rabbu bil qalami kelawan qalam 'allama mulangi sapa rabbu al insana ing kanjeng nabi ma ing barang lam ya'lam kang orang ngawruhi kanjeng nabi fama a'zamaha mangka gawa utawi siji ku a'zamaha ngagungaken apa ma ing perkara bayane mak mim bisyaratin nyatane kebungahan au salat ha kang nekaken ha ing bisyarah apa yadul ihsani kekuasane Allah kang ihsan kekuasaan ihsane Allah min hadratil imtinan saking keharibaan anugerah ila hadal insani maring ikilah kanjeng nabi wa ayyadat halan wataken apa bisyarah ha ing wa ayyadat alang watakan apa iyadha ing bisyarah bi bisyarati kelan pembungaan rupane ar-rahmanu 'allamal qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan ar-rahmanu ta Allah iku 'allama mulangi sapa ar-rahman al-qur'ana ing qur'an khalaqa dadekaken sapa Allah al-insana ing kanjeng nabi 'allamahu mulangi sapa Allah ing insan al-bayana ing bayan wala syakka lan ora ana keraguan iku maujud annahu satuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wal maqsud yaiku wang den tuju bi hada ta'limi kan ikilah piwulang alama iku bak huwa kanjeng Nabi min hadratir rahmanir rahim saking ngersane Allah ar-rahmanir rahim. Faraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila zawjati ba'da an syahida mashhada karamati wa fuadu yarjufu min hawli ma ra'a wa shiddati ma sami'ahu wa qarah ولقد كاد ينخلع لولا تثبيت مولاه وقال زملوني فزملته فلما ذهب عنه الروع وحدثها قال لها لقد خشيت على نفسي فداه أبي وأمي ونفسي فقالت كلا والله لا يخزيك الله أبدا وإن الله سيكتب لك عزا ومجدا وسؤددا فرحمك موصولا ويدك لضيفك مبذولا تحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق كل مكلوم واثبت يا ابن العم فلك البشرى فوالله لقد كنت أعلم أن الله لا يفعل بك إلا خيرا وإني أشهد أنك نبي هذه الأمة المنتظر وهذا زمانك إن شاء الله قد حضر وقد أخبرني ناسخ غلامي وبقير الراهب بخبرك المبين وأمرني أن أتزوجك قبل 20 من السنين. Farja maka kembali sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila zaujati maring garwane kanjeng bi sayyidatina Khadijah al-Kubra ba'da an syahida indal sawise yento nyaksane kanjeng Nabi masyhada karamati ing penyaksian karamate kanjeng Nabi wa fuadu utawi ati kanjeng Nabi ku yarjufu wedi kanjeng Nabi wedi apa fuad min hauli ma saking pekewe barang ro'au kang ningali kanjeng Nabi hu ing ma wa syiddati malan banget barang samiau kang mirungu sapa kanjeng Nabi ing ma wa qarahulan maca kanjeng Nabi hu ing ma walaqad kadalan demi teman-teman parak-parak sapa kanjeng Nabi ku yan khali'u melayu
saparane melonjak kanjeng Nabi laula tathbitu maulahu lamun oranana utawi netepakane bendarane kanjeng Nabi ku maujud wa qala landau kanjeng Nabi zammiluni ngemulana sira kabeh zammiluni ngemulana sira kabeh keluarga sapa bae fazammalathu mangka ngemulik sapa Siti Khadijah ing kanjeng Nabi falamma dhahaba maka sumasana ilang anu saking kanjeng Nabi apa rawu wedi wa haddatha landawi kanjeng Nabi ing Siti Khadijah qala ngendika kanjeng Nabi la maring Siti Khadijah laqad khasyitu teman-teman khawatir isun ala nafsi ingatan se awak isun fidahu abi wa ummi wa nafsi faqalat iku wong Arab fidaka abi wa ummi biasa mongko lan demi bapak demi ibu lah itu demi apa ya tebusan bapak isun temenan isun uti faqalat maka ngendika sapa Siti Khadijah kala aja kaya ngono mboten kados mekaten wallahi demi Allah la yukhzika ora nyusaken ing sampean ora nginakaken ing sampean sapa Allah Gusti Allah abadan ing dalam selawase wa innallaha lan satuna Allah iku sayaktubu bakal nulis sapa Allah laka kutu sampean izzan ing kemuliaan wa majdan kemuliaan wa su'dudan lan kemuliaan keagungan farahimu kama qati rahime keluargane panjenengan iku mausulatun den silai den sambungi wayaduka utai kelo manane sampean di dhaifi kamari tamu sampean iku mabdzulatun diserahkan tahmilu nanggung sampean alkala ing kesusahan wa taksibulan nulungi sampean almaduma ing wong kang melarat wa taqrilan nyugui sampean adhaifa ing tamu wa tu'inu lan nulungi sampean ala nawaibil haqqi ing atase ing pira-pira blai kang den turunkan saking Allah kullu maqlumin isaban-saban wong kang kenang blai wasbut lan netepono sampean ya benal amihe anake paman falakal busyra falaka maiku terkede sampean al busyra ti pembunga fa wallahi maqaddami Allah laqad kuntu demi yakti teman-teman ana ingsun iku alamu ngaweruh ingsun annallah ing setune Allah iku la yafalu ora agawe sapa Allah bika kelan panjenengan illa khairan angin ing bagus wa inni lan setune ingsun iku asyhadu nyakseni ingsun annaka ing setune sampean iku nabiyyu hadil ummah nabine ikilah umat al muntadharu kang den tunggu-tunggu wa hadza utawi iki zamanuka zamane panjenengan insyaallah qad hadar teman-teman istaqapa zaman dadi nabi ya wa qad akhbarani lan teman-teman ngabaraken ing ingsun sapa nasun wong kang ngarepaken bagus ulami rupane pembantu ingsun rupane sapa Maisarah wa bahira wa bahira lan wong aran bahira ar-rahib kang ahli ibadah bi khabarika kelan khabar panjenengan al-mubin kang jelas wa amaroni lan perintah apa khabar ing ingsun an atazawwaja enta lan perintah sapa Allah ing ingsun atazawwaja enta ngawin kula ing sampean qabla 20 ing dalam sadunya 20 minas sinina sing pira-pira taun thumma talaqat Bismillahirrahmanirrahim wa marrat lan liwat berjalanlah waktu sebagaimana mestinya fama akmal arba'ina ala tamam belum sampai usia ganep 40 hatta ja'al yaumul ladzi hayyatul qudratur rabbaniyah sampai datanglah hari yang telah dipersiapkan oleh al-qudratur rabbaniyah Allah yang maha kudrat. Jadi hari itu dipersiapkan oleh Allah dari sifat kudratnya untuk menciptakan kanjeng Nabi mendapatkan wahyu. Jadi oleh milih dinaik maksudnya dipilih untuk apa? Li balaghi ar-risalatas samawiyah kanggo kanjeng Nabi menyampaikan risalah yaitu lima wahyu. Ketika itu wa huwa fi wahdati ta'budiyah kanjeng Nabi lagi menyendiri ibadah karo Allah ning gua Hira. Ba'da an muhidat min qabl al-asbab wa tafattahat lidzalikal abwab setelah sebelumnya di banyak-banyak hal-hal yang yang menunjukkan persiapan-persiapan kerasulannya yaitu apa? Irhasat, paham ya? Irhasat kayu-kayu uluk salam, watu-watu uluk salam itu merupakan asbab-asbab. Nah,
Datanglah hari-hari yang dipilih oleh Allah untuk mengutus kanjeng Nabi, memberi kanjeng Nabi wahyu. Fa'atau fi dzalikal maqam fil yaqadati la fil manam. Saat itu di tempat itu gua Hira, datanglah Rasulul Malikil Alam, utusan Allah dalam keadaan sadar, tidak dalam keadaan tidur. Kanjeng Nabi sadar tidak tidur. Rasul yaitu malaikat Jibril datang dan berkata, "Iqra." Bacalah. Faqala ma ana biqari. Kanjeng Nabi menjawab, saya tidak bisa membaca. Walastu min jumlatil qurra, dan saya bukan golongan orang-orang yang pintar baca. Kalimat Iqra ini satu itu min jihatil qadir, min jihati al-qadir, dari arah Allah baca. Kanjeng Nabi menjawab dari min jihati nafsi, dari arah dirinya, bahwa dirinya tidak pernah sekolah, dirinya tidak pernah belajar, maka dia menjawab ma ana biqari. Jadi ada dua, ada min jihatil qadir, ada min jihatil Allah Subhanahu wa taala, ada min jihatil bashar, min jihatil makhluk, ada min jihatil khaliq. Kalau min jihatil khaliq, apapun yang terjadi, baik kamu pernah belajar, kamu tidak pernah belajar, kamu pernah membaca atau tidak membaca, kalau Allah menghendaki Iqra, kenapa? Pasti bisa. Tapi kanjeng Nabi sadar, dia sadar tidak pernah belajar, maka dia jawab seadanya, apa yang ada pada dirinya. Saya tidak bisa baca. Nah, ada dua arah ya, ada dua arah. Artinya kalau sudah Allah menghendaki, apapun yang terjadi bisa. Apalagi kita belajar, apalagi kita ngaji, apalagi kita ngapalkan, pasti bisa, pasti. Wong sing belajar bisa. Fa'akhadahu faghattahu wa ma tarakahu hatta balagha ghayatal jandi wal i'ya. Malaikat Jibril nyekel kanjeng, dicekel, disikep sampai kanjeng Nabi susah ambekane. Terus diculakan, tsumma amarahu bil qiraati marratan tsaniyatan famtana. Diperintah lagi, Iqra, baca. Tidak bisa, tidak mau kanjeng Nabi. Fa'akhadahu wa ghattahu wa ma tarakahu illa ba'da ma kada yaqa. Diambil lagi, cekel maning kanjeng Nabi, diambil lagi, disikap lagi, tidak dilepaskan sampai kanjeng Nabi lemes, sampai arpan tiba. Dalam ketiga kalinya adalah malaikat Jibril berkata, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Baca dengan nama Tuhanmu alladzi khalaq, yang menciptakan semuanya, khususnya khalaqal insana, menciptakan manusia dari alaq. Iqra wa rabbukal akram, bacalah Tuhanmu lebih karim, alladzi 'allama bil qalam, yang dengan perantara qalam untuk manusia biasa, 'allamal insana ma lam ya'lam, memberikan ilmu kepada seseorang yang asalnya tidak tahu jadi tahu. Iqra wa rabbukal akram, Iqra bismi rabbik, bacalah. Sudah jelas Nabi Muhammad ma ana biqari, tidak bisa baca, tapi Allah perintah baca. Oh, berarti yang dibaca belum, tidak mesti tulisan. Apa saja dibaca, maknanya difalsafati, dipikir, diilmoni. Apa? Situasi, keadaan, ciptaan Allah. Nah, ini ayat akidah. Ciptaan Allah, alladzi khalaq, Allah menciptakan. Itu dipikir, itu difalsafati, itu diilmoni. Artinya yang dibaca tidak mesti tulisan. Kalau kamu ingin menjadi kepala desa, kamu harus bisa baca situasi orang sini, kan gitu. Baca ukuran pendidikannya, baca ekonominya. Loh, ekonomi kok dibaca? Saya kedatangan tamu, dari wajahnya bisa saya baca dia seorang tentara. Loh, wajah kok dibaca? Jadi yang dibaca belum tentu tulisan. Lah di sini yang dibaca adalah cara membacanya bismi rabbik, dengan nama Tuhan. Tuhan itu siapa? Alladzi khalaq, menciptakan seluruhnya, langit, bumi, wa ma bainahuma, tumbuh-tumbuhan, binatang, semuanya, air, angin, matahari, bulan, bintang. Ayo dibaca, diteliti.
Termasuk khalaqal insan. Allah menciptakan manusia min alaq, dari air sperma. Dari sperma. Terus menjadi darah, menjadi segumpal daging, jadi manusia. Itu dikoreksi, dibaca, diteliti agar kamu iman. Iqra wa rabbukal akram. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang akram. Artinya akram apa? Lebih mulia. Artinya lebih mulia, lebih loman. Kalau orang baca, kalau orang belajar terus bisa, itu artinya dia mendapatkan ilmu dari Allah Al-Karim. Orang belajar terus bisa, itu mendapatkan ilmu dari Allah Al-Karim. Orang tidak belajar kok bisa, itu mendapat ilmu dari Allah Al-Akram. Jadi kalau belum belajar kok dapat ilmu Allah kalau orang belajar dapat ilmu Allah Al-Karim. Tapi kalau tanpa belajar kok bisa Allah Al-Akram. Termasuk Kanjeng Nabi. Setelah itu Kanjeng Nabi bisa baca. Itu dari Allah Al-Akram. Secara umum alladzi 'allama bil qalam, Allah memberikan ilmu melalui qalam. Jadi wong iku termasuk sira tak pesene aja kari pulpen karo kertas. Kira-kira ana bae pulpen kertas bukan ning dalan, bukan ning tempat lain, ana ilmu ditulis. Kapan ditulis beli hilang, kapan deling-eling hilang beli wurung. Otaknya kita sepira. Wah, ana ilmu, ana syairan kok tulis terus ditulis pesake, kok suatu-suatu dibaca. Kok kapan apal dibuang gitu. Pasti itu Allah yang menuntun. Khalaqal insana min 'allamal insana ma lam ya'lam. Dengan tulisan pakai kolam, maka dia akan tahu sesuatu yang selama ini tidak tahu. Ditulis. Fama a'zamaha min bisyaratin awsalatna yadul insan min hadratil imtinan ila hadzal insan. Wahai agung sekali bisyarah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, dan dikuatkan dengan ayat Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah yang bersifat Ar-Rahman. Apa Ar-Rahman? Ar-Rahman itu yang mengasihi seluruh alam, baik orang mukmin atau orang kafir, atau Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma wa rahimaha. Memberikan ilmu tentang Al-Qur'an. Yang diberikan ilmu siapa? Manusia. Manusia khalaqal insan. Jadi Allah menciptakan manusia, dipersiapkan untuk diulang Al-Qur'an. Pasti bisa. Allamahul bayan. Manusia itu diberikan tentang penjelasan-penjelasan tentang Al-Quran. Siapakah itu insan? Adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala syakka annahu sallallahu alaihi wasallam huwal maqsud bi hadza ta'lim min hadratir rahmanir rahim. Dan sudah jelas barang tentu, yakin seyakin-yakinnya, tidak ada keraguan bahwa yang dimaksud al-insan di dalam Allamahul bayan itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan pelajaran min hadratir rahmanir rahim. Satu. Selanjutnya, ilmu ini dari Allah. Allah Maha Agung, Maha Suci, akan memberikan kepada Nabi manusia. Maka harus ada perantara. Sebab kalau langsung dari Allah, dari sisi manusia biasanya bukan Kanjeng Nabi orang kuat. Paham? Karena dari Al-Khaliq, maka harus melalui perantara. Di mana perantara pun tidak langsung bisa. Kanjeng Nabi harus dipersiapkan dulu perantaranya. Kanjeng Nabi dibedel, paham ya? Dibedel, dibuanglah kekotoran manusia biasanya, hasud, dengki, unek-unek, takabur, sombong. Kalau dibuang KB, bersih. Setelah bersih, menyendiri. Tidak ada pengaruh duniawi, tidak ada pengaruh masyarakat yang masuk. Baru dia, otaknya, pikirannya, hatinya, semuanya fokus kepada Allah, suci, bersih, baru ada Al-Quran masuk. Kan? Nazala ala qalbik. Demikian yang ditiru oleh kiai gawe pondok. Mau mancing, aja balik, aja hubungan karo umat, aja hubungan karo masyarakat, aja mikir segala-gala, aja mikir ekonomi, politik, nyanyi, KB, aja cul, fokus pada Allah. Kanjeng Nabi ning
Inggu akhirah, fokus, pisah dengan masyarakat, pisah dengan keluarga, persoalan rumah tangga tidak dipikir. Setelah itu membersihkan diri, jamaah, wiridan, donga, maca Quran. Setelah itu ngaji, masuk. Setelah otaknya bersih, lepas dari keluarga, lepas dari persoalan rumah, masyarakat, ekonomi segala-gala, fokus pada Allah, diupai ilmu, bersih. Itu. Apa namanya wong ngapalaken, kudu fokus. Amanat yang kubro, amanat yang besar sekali ngapalaken. Si ngapalaken kalamullah, tidak boleh ada gangguan sama sekali. Ilmu saja nggak boleh. Lah mondok ditiliki, mondok ditekani orang tuanya, ya sudah terganggu terus pikirannya. Mikir mikir motor, mikir sawah, mikir. Lah wong anak lagi ngaji kok dijak mikir rumah. Nah itu. Syarat mutlak adalah masuk gua khiro, lepas dari segala persoalan, baru bisa mendapatkan allamahul bayan. Itu. Faraja mangko kembali sapa Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kembali ila zaujati maring garwane Kanjeng Nabi, rupane Sayyidatuna Khadijah. Setelah itu Nabi Muhammad pulang kepada garwanya Siti Khadijah setelah menyaksikan apa yang disaksikan, yaitu kedatangan malaikat Jibril, dan hati Nabi Muhammad takut sebab belum pernah melihat malaikat Jibril di dalam kesendiriannya dipeluk oleh makhluk yang belum pernah ketemu. Dia takut, apalagi mendengar Iqra dan lain sebagainya, seakan-akan dia harus melompat kalau tidak ditetapkan oleh Allah. Beliau pulang ke rumahnya dengan mengatakan, zammiluni, zammiluni, wahai keluargaku, selimuti aku, selimuti aku. Wong kapan kemudian yang njaluk diselimuti. Setelah rasa takutnya hilang, dia berbicara kepada Khadijah al-Kubra, wahai Khadijah, saya khawatir dengan diri saya, nggak tahu saya kenapa. Malah salah satu riwayat, mungkin saya ini kena jin, kedatangan makhluk yang saya belum pernah ketahui. Luar biasa Siti Khadijah menenangkan suaminya. Ini peranan wanita, peranan seorang istri. Tidak boleh larut, tidak boleh membiarkan suaminya gelisah, tidak boleh membiarkan suaminya ketakutan. Siti Khadijah berkata, "Kalla, tidak mungkin wahai Nabi, wahai Muhammad, tidak mungkin engkau kena jin, tidak mungkin engkau disia-siakan oleh Allah. Wallahi la yukhzika Allah abada, tidak mungkin engkau dihinakan oleh Allah, disia-siakan. Wa inna Allah sayaktubu laka izzan wa majdan wa su'duda. Allah akan menulis untukmu kemuliaan, Allah akan mencatat kemuliaan bagimu. Sebab farahibuka mausulah, engkau mempunyai watak silaturahmi. Wa yaduka lidhaifika mabdhulah, engkau bersikap menghormati tamu. Tahmilul kalla wa taqsibul ma'dum, engkau mempunyai sifat nolong orang-orang yang susah. Wa taqrid dhaifa wa ta'yun ala nawaibil haqqi kullu maklum, dan engkau biasa menyuguhi tamu dan menolong orang-orang yang kena musibah. Wasbut ya ibnal ammi falakal busyra, tenanglah wahai anaknya paman, engkau mendapatkan kebahagiaan. Fa wallahi laqad kuntu a'lamu anna Allah la yaf'alu bika illa khaira. Demi Allah, aku sudah tahu bahwa Allah tidak akan melakukan kepadamu kecuali yang terbaik. Dan ini yang luar biasa. Kanjeng Nabi turun ngomong isu dari Nabi, tapi Siti Khadijah, wa inni asyhadu annaka nabiyyu hadzal ummatil muntadhar. Aku bersaksi bahwa engkau adalah nabi radhiyallahu anha. Allahu alaihi nabi. Ya Allah, Siti Khadijah turun dari Nabi. Durung mengatakan isun ki Nabi durung, tapi Siti Khadijah sudah mengatakan, wa inni wallahi inni asyhadu annaka nabiyyun. Allah. Wa hadza zamanuka insyaallah qad hadar. Sekarang saatnya engkau jadi nabi. Saya sudah diberitahu oleh Ghulam dan oleh Bahira bagaimana engkau, berita-beritanya engkau yang baik-baik, yang luar biasa. Tidur di bawah pohon tidak ada kecuali nabi, dan matamu yang selalu merah itu adalah nabi. Dan aku diperintahkan oleh Allah
untuk melayani menjadi istrimu jauh sebelum ini 20 tahun yang lalu. Ya, gitu. Itu Siti Khadijah. Mulane Siti Khadijah kemarin itu disebutkan shaibatan nazar, shadiqatul firasah, tajam firasatnya. Shaibatan nazar, tepat pemikirannya. Safiyatul fikrah, jernih pemikirannya. Oh, gitu. Jadi sudah tahu tentang Kanjeng Nabi. Masya Allah. Jadi dari segi rohani bukan dari segi syahwat. Kanjeng Nabi oleh orang-orang yang tidak senang disebut Kanjeng Nabi adalah tukang istri. Senang beristri, senang kawin. Ini terbantahkan dengan menikahi Siti Khadijah. Sebab secara manusia biasa kalau orang itu senang beristri tukang wadon, mesti yang dipilih janda atau gadis? Gadis. Loh sekarang lebih tua. Janda lebih tua. Kanjeng Nabi umur selawe, jandanya umur 40. Apa itu wajar sebagai orang yang melampiaskan syahwat? Ya tidak. Jadi untuk apa? Untuk agama, perintah Allah. Nah, itu tajamnya firasatnya Siti Khadijah, luar biasa. Menolak semua yang lamar-lamar. Tsumman talaqat sa'duna fid dunya bi Khadijatal Kubra ya uhailal ma'ruf wal 'ata wal ma'luf gharatan lil malhuf innakum bi adra ya uhailal matlub wal 'ata wal mawhub nafhatan lil makrub innakum bi adra sa'duna fid dunya bi Khadijatal Kubra wa Fatimatal Hara bi Khadijatal Kubra wa Fatimatal Zahra. Tsumman talaqat maka kari budalan sapa Siti Khadijah bi iklan gawa Kanjeng Nabi. Budalan berangkat monggo digawa ila Waraqah bin Naufal, ila Waraqah ibni Naufal maring Sayyid Waraqah bin Naufal. Misanane wong sepuh tapi wis buta. Lah iku apal Injil, apal Taurat. Alim soleh karena memang belum ada Al-Quran. Wa akhbarat tulan martelakan memberikan tahu sapa Siti Khadijah ing Waraqah bitafsili kelan penjelasan. Faqala makang dika sapa Waraqah li Sayyidina Muhammad mari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithni nyritakaken sira ing isun bifamika kelan lisan sira ayyuhas sayyidun nabil sayyid kang pinter sayyid kang pinter. Fa akhadha mangko tumandang Kanjeng Nabi tumandang iku yuhaditsuhu nyeritakan Kanjeng Nabi hu ing Waraqah bima klan perkara ra'au kang ningali Kanjeng Nabi hu ing ma wa sami'a ulan mirung Kanjeng Nabi hu ing ma min sayyidina Jibril saking Gusti kita Jibril. Faqala maka ngendika sapa Waraqah hadza utawi iki wallahi demi Allah iku namusu Jibril al jalilu kang agung. Namus niku bahasa Taurat Jibril.
malaikat alladzi kana kang ana sapa namus iku yanzilu temurun sapa namus yanzilu temurun sapa namus ala Musa ingat Nabi Musa rasuli bani Israil utusan bani Israil ya laitani akunu hadira ya laitani aduh menawa isun iku aku ana isun hadiron hadir waktu kuwen sebab wis tua do ya Allah wa muayyidan lan memperkuat di da'wati kamarin dakwah sira wa nasr kang nulungi malah si ning hadits diterangkan muga-muga isu masih penangi ketika sira diusir loh diusir sedul iya ma min nabin illa wa akhraja qaumu setiap nabi mesti diusir oleh kaum Muhammad ya Allah wa fi riwayatin la in dalam siji riwayat anna sayyidah Khadijah iku qalat ngendika matur Sayyidah Khadijah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi awwal amri dalam kawitan persoalan Kanjeng Nabi mature mengkene idza jaa nalikane tumeka sapa sahibuka kancane sampean tegese malaikat Jibril bil wahyi kelan ga wahyu fa akhbirni maka ngabarakna sampean ing kula bi khabari kelan khabari malaikat Jibril falamma jaahu maka sumangsa nekani sapa Jibril Kanjeng Nabi akhbaruha mongko ngabaraken Kanjeng Nabi ha ing Siti Khadijah faqalat mongko matur Siti Khadijah ijlis lungguh sampean Kanjeng Nabi ala syiki ing atase sisi kula al aimani kang tengen fajalasa maka lungguh Kanjeng Nabi faqalat mongko matur sapa Siti Khadijah atarawa nata ningali sampean hu ing Jibril al ana ing dalem saiki qala ngendika Kanjeng Nabi na'am qalat Khadijah fatahawwal mongko ngaliyo sampean fajlis mongko lungguh sampean fi hijri ing dalam pangkone ingsun ngarepane Siti Khadijah fatahawwala mongko ngali Kanjeng Nabi fajalasa maka lungguh Kanjeng Nabi fi hijriha ing dalam pangkone Siti Khadijah faqalat maka dawuh Siti Khadijah hal tarahu anata ningali sampean ing Jibril al-an yang saiki qala ngetika Kanjeng Nabi na'am iya farafat mongko buka sapa Siti Khadijah khimaraha ing tutup ing kudunge Siti Khadijah an ra'siha saking sirahe Siti Khadijah wa qalat lan matur sapa Khadijah hal tarau al-ana ana taningali sampean ing malaikat Jibril al-ana ing dalem saiki qala ngendika Kanjeng Nabi la ora faqalat maka ngendika Siti Khadijah ma hada bi syaitan hada malakum min malaikir rahman ma hada orang utai iki iku bi syaitan iki dudu setan hada utai iki ku malakun malaikat min malaikir rahmani saking pira-pira saking malaikat Allah wa atahu fi baitiha Jibril walidil lubbi fil umur irtiya'u fa amatat annal khimara litadri ahwal wahyu am huwal igma'u faqtafa inda kashfiha ar-ra's Jibril fama ada au indal ghita'u wa ta'ala nalikane lan nekani sapa malik nekani ing Kanjeng Nabi fi baitiha ing dalam kamare Siti Khadijah sapa Jibril malaikat Jibrilu oh maca wong barat Gabril ya walidil lubbi lan ikut kedua wong kang anduweni ati fil umuri saripati otak sebat ati irtiya utai keluhuran pemahaman keluhuran kena fa'amatot mangka ngudari nyingkiraken buka sapa Siti Khadijah anna saking Siti Khadijah al khimaru ing kudung ditadri supaya ngaweruhi Siti Khadijah ahwa ana ta utai kang teko iku al wahyu am huwa atawa utai kang teko iku al ilma'u ora sadar Kanjeng Nabi lamunane khayalane ta apae konon apa bener Kanjeng Nabi tak duduk apa bener wahyu tak duduk itu faktafa mongko umpetan
inda kasfiha indal nalikane buka Siti Khadijah ar-rasa ing sirah sapa Jibril malaikat Jibril fama ada maka kembali sapa Jibril au uida sampai dikembalikan opal khita kudung wa kanat lan ana sapa Siti Khadijah iku tafalu agawe sapa Siti Khadijah zalika mengkono amatot annal khimar ihtiyatan krana hati-hati lidinya krana agama Siti Khadijah wa ziyadatan lan dadi tambahan fi yaqini anjal keyakinan Siti Khadijah anna nabiyyu ambanutai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku faqad kana mongko teman-teman ana sapa kanjeng Nabi ku wasiqon kang percaya bidzalikal khitab kang mengkono dedawuhan duna syakin ora ragu-ragu atau taraddud ragu-ragu awir tiabin atau keraguan. ثم انطلقت به إلى ورقة بن نوفل وأخبرته بالتمثيل فقال لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حدثني بفمك أيها السيد النبيل. Siti Khadijah membawa kanjeng Nabi, mangga kanjeng Nabi. Kemana? Sudahlah, ayo kita ke rumahnya Sayyid Waraqah. Wong alim, wong sepuh kiai, ulama. Ulama manusia itu ulama kebo ulama. Ini kecerdasan Siti Khadijah. Kanjeng Nabi dalam keadaan bingung takut dibawa kepada ulama. Nah, ini luar biasa. Coba Khadijah Jawa digawani dukun. Nah, pasti. Sampai di sana wahai Sayyid Waraqah, ini suami saya entah kenapa kejadiannya nggak tahu, katanya takut. Loh, kenapa? Coba ceritakan pada saya wahai As-Sayyidun Nabil. Lantas fa'akhadha yuhaddithu bima ra'ahu wa sami'ahu min Sayyidina Jibril. Ceritakanlah anu. Begitu. Hadza wallahi namusul jalil alladzi kana yanzilu ala Musa rasul bani Israil. Ini wahyu Muhammad. Itu malaikat Jibril Muhammad yang dulu turun kepada Nabi Musa, yaitu nabinya Bani Israel. Engkau jadi nabi Muhammad. Oh. Ini luar biasa. Siti Khadijah jauh sebelum itu kemarin atau tadi di rumah, wa inni asyhadu annaka nabiyyu hadhil ummatil muntadhar. Ya laitani akunu hadira wa muayyadan li da'watika wa nasira. Aduh, semoga aku masih kuat untuk membelamu. Wa fi riwayatin anna sayyidah Khadijah qalat li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi awwal amri idza ja'aka sahibuka bil wahyi fa akhbirni bi khabari. Ada satu riwayat Siti Khadijah berkata kepada Rasul, nanti kalau temanmu datang membawa wahyu, kalau malaikat Jibril datang, saya diberitahu ya. Datang malaikat Jibril. Falamma ja'ahu akhbaraha Khadijah arep ana malaikat Jibril. Wah, siap-siap. Coba endi wis teka. Coba kanjeng Nabi, ijlis ala syikil ayman, sampai lungguh di sisi kanan saya. Fajala sapa qalat atarahul an qala na'am. Kelihatan malaikat Jibril, kelihatan. Qalat fatahawal fajl fi hijri. Coba duduklah di pangkuan saya. Duduk di pangkuan malaikat Jibril, Siti Khadijah. Fatahawwala fajala fi hijri. Nabi Muhammad duduk di pangkuan Siti Khadijah. Faqalat al tarahul an. Bisa melihat malaikat Jibril? Qala na'am. Ya. Farfa'at mongkong udari khimarohan roksiha. Siti Khadijah ngudari kudunge. Bareng ngudari kudunge. Hal tarahul an anata kamu melihat? Setelah Siti Khadijah melepaskan kerudung, apakah kamu masih melihat Jibril? Jawabnya, qala la, ora katon. Jibril ora katon. Mau katon sekian ora katon. Barang Siti Khadijah membuka kudung, bertanya, masih bisa melihat malaikat Jibril? Tidak. Qalat ma hadza bisyaitan, hadza malakum min malaikir rahman. Jelas yakin ini bukan syaitan, ini malaikat. Kalau setan, maka ketika Siti Khadijah membuka kudung, setan masih nampak. Malah pengen deleng beli kudungane. Tapi malaikat emong deleng Siti Khadijah beli kudungan. Oh, gitu. Itu pengetesan dari Siti Khadijah supaya yakin kin ki setan tak dudu, kin ki ngelamun tak dudu. Jelas-jelas wahyu.
wa atahu fi baitiha Jabrail walidil lubbi fil umuri irtiya'u fa amatat annal khimar litadri ahwal wahyu am huwal igma'u fartafa 'inda kashfiha ar-ra'sa Jibrilu fama 'ada au 'idal ghita'u. Itu Jibril lantas bersembunyi mong ningali Siti Khadijah beli kudungan. Ya Allah, ya jadi ongkong-ongkong bae kada Siti Khadijah beli kator. Tapi mong kayak Siti Aisyah. Siti Aisyah itu Kanjeng Nabi wafat disareaken ning kamare Siti Aisyah. Siti Aisyah itu turun ke kuburan Kanjeng Nabi, Siti Aisyah turun. Yes. Ya biasa. Bapak Siti Aisyah Abu Bakar wafat disareaken ning iringane Kanjeng Nabi. Ya biasa. Sahabat Umar wafat, ya Allah, dibacok gede mancur-mancur. Sahabat Umar apa dawuh? Alayya baqi raqah, masih sarakaat maning, masih sarakaat maning, durung masih sarakaat maning. Ya Allah, Sayyidina Umar semono luka-lukae priben ngomongnya masih sarakaat maning. Setelah itu setelah dibawa ke rumah gede mancur-mancur sahabat Umar dawuh mana los njaluk izin ning Siti Aisyah, minta izin dak boleh enggak saya dimakamkan di sisi Nabi. Kalau boleh alhamdulillah, kalau tidak boleh ya enggak apa-apa, orang saya bukan keluarganya, selain dengan Abu Bakar bapaknya, paham ya? Maka utusannya ke sana, putranya Abdullah. Ya Abdullah, bagaimana bapakmu, bagaimana? Iya ya anu. Beliau mengutus saya, apa katanya? Minta izin dimakamkan di sisi Nabi Muhammad kalau boleh. Kalau tidak boleh ya enggak apa-apa. Ya Allah, ini tinggal satu untuk saya. Kanjeng Nabi Abu Bakar tinggal cukup satu orang untuk saya. Tapi berhubung yang minta bapak kamu itu adalah orang yang sangat membela Kanjeng Nabi, maka saya persilakan biarlah Siti Aisyah disareaken ning Baqi' konon. Nah, setelah akhirnya sahabat Umar dimakamkan di sisi Kanjeng Nabi. Setelah ada sahabat Umar disarekan di situ, Siti Aisyah tidak pernah lepas kudung di dalam kamar karena ada sahabat Umar. Padahal sahabat Umarnya sudah mati. Zaman bengen. Ya Allah, barang kinzi ojo lah kau kudungan. Paham ya? Itu. Karena orang lain walaupun sudah mati orang lain. Wa kadzalik Jibril, malaikat Jibril ketika melihat Siti Khadijah tidak pakai kerudung, dia bersembunyi tidak mau melihat. Itulah memegang aturan Allah. Wa kanat taf'alu dzalika tiyatan lidiniha wa ziyadatan fi yaqiniha. Siti Khadijah melakukan hal itu untuk menjaga, menambahi keyakinannya wahyu atau bukan. Adapun amman Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad kana wathiqan bidzalikal khitab duna syakkin aw taraddudin aw irtiyab. Adapun Nabi sudah yakin sekali, dawuh-dawuhnya itu menunjukkan dia menjadi nabi tanpa ragu. Saduna fid dunya ya uhailal ihsan wal 'ata wal ghufran atfatan lil jiran innakum bi adra ya uhailal is'ad wal 'ata wal irfan gharatan lil isad innakum bi adra
سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى فاطمة الزهراء. وفي تلك اللحظة الكريمة سعدت الدنيا بالرسالة العظيمة ومن ذلك الجبل المشهود في ذلك اليوم الموعود طلعت شمس الوجود فأفاضت نورا جديدا واستقبل العالم صباحا سعيدا. لقد كان هذا العالم يستقبل كل يوم صباحا ولكنه لا يرى فيه للأمة خيرا ولا فلاحا. وما أكثر النار المظلم والصبح الكاذب المؤتم. Wa fi tilkal lahzatil karimah lan ing dalem mengkono-mengkono waktu yang mulia sa'idat. Waktu mulia itu waktu menerima wahyunya Kanjeng Nabi. Sa'idat bahagia apa dunia berisalatil azimah kelan kerasulan kang agung. So selama ini tidak ada rasul, tidak ada Tuhan, tidak ada Allah. Wa min dzalikal jabalil masyhud lan saking mengkono-mengkono gunung al masyhud kang den sakseni yaiku gunung Hira, Jabal Nur. Fi dzalikal yaumi indal mengkono-mengkono dina al mau'ud kang den tentokaken tolaat terbit apa syamsul wujudi, wujud yang digambarkan yang disamakan dengan syams matahari kewujudan. Fafadat mongkong lumeberakan apa syams nuron ing nur jadi dan kang anyar. Wastaqbala lan menerima opal alam sabahan ing hari-hari saidan kang bahagia. Laqad kana demi yakti teman-teman ana apa hadal alam ikilah alam iku yastaqbilu nrimo ngadepi menyongsong apa hadal alam kulla yaumin ing saban-saban dina sabahan ing pagi yang cerah. Walakinnahu tetapi alam iku la yara ora ningali fi indal yaum lil ummati kedua umat khairan ing bagus wala falahan lan ora ing bahagia. Wa ma aktsara lan gawa utawi suwi-wiji iku aktsara ngakeaken apa ma anhara ing awan al mudlima kang peteng was subhalan subuh padang al kadhiba kang bong al mu'tima kang peteng. Lakin min hadzal makanil mutawadhi wa ala dzalikal jabalir rasikh alladzi laisa bimukhsibin wala syamih tamma ma lam yatimma fi awasimil alamil kabira bimadaniyati wa hadaratihil syahira wa madarisil fakhma wa maktabati dhakhma idh manna Allahu ala hadhihi al-umma birisalati sayyidina Muhammadin alladhi kashafa 'anna al-ghumma wa jalla dhulma wa tala'a subhul musyrikun sadiq wastayqadha fihi al-kaunu ba'da an kana fi ghaflatihi ghariq wa تعرف على المفتاح النبوي الذي يفتح كل عقل ملتوي فظهرت له شناعة الشرك والوثنية والخرافات والأوهام الجاهلية فتعذبت تلك القوى الجامعة كل التهذيب وانصقلت تلك المواهب الضائعة بهدي الحبيب وتقلبت بين مقامي الترغيب والترهيب فتدفقت كالسيل واشتعلت كاللهيب حتى كان راعي الإبل راعي الأمم وخليفة يحكم العالم وإليه يحتكم وأصبح فارس القبيلة والبلد فاتح الدول ذات المجد والعدد فكثر العدل وانتشر النور وقل الجدل وفقدت شهادة الزور وتبدل الأحوال إلى أحسن حال فالتاجر أمين صدوق والغني سخي مرزوق والفقير شريف كادح والعامل مجتهد ناصح والرئيس متواضع رحيم والخازن حفيظ عليم والقاضي عادل فهيم فظهر في ذلك المجتمع صدق التاجر وأمانته وتعفف الفقير وقدحه واجتهاد العامل ونصحه وسخاوة الغني ومواساته وعدل القاضي وحكمته وإخلاص الوالي وشفقته وتواضع الرئيس ورحمته وقوة الخادم وخراسته فكانت تلك البيثة العالم ربيعا وللإنسان خصبا وريعا وقد اختص الله هذه
jauharatal masuna wad durratal maknuna bimazaya adidati wa khisalin hamidah. Lakin tetapi min hadal makani saking ikhlas tempat al mutawaddi kang rendah wa ala dzalikal jabali lan ing atas sasadure mengkono-mengkono gunung ar-rasi kang dhuwur alladzi laisa bi mukhsib wala syami alladzi laisa kang ora ana apa jabal iku bi mukhsibin subur wala syami lan ora dhuwur nemen. Summa ma lam yatimma wa tamma sempurna apa ma barang lam yatimma kang durung sempurna fi awasimil alami ing dalam pira-pira kota-kota alam al kabirati kang gede bimadaniyati kan kemajuane awasim wa hadarati lan kemajuane awasim asyahirati kang masyhur wa madarsi lan pendidik-pendidikannya awasim alam al fahmati kang agung wa maktabatilan madrasah jami'ah universitas awasim ad-dhahmati kang agung. Idmanna karena paring anugerah sapa Allah Gusti Allah ala hadil ummati ngat seila umat paring anugerah bi risalati sayidina Muhammad kelan dan utusan nabi kita Muhammad alladzi kasyafa kang buka sapa Allah anna saking al ummah al ummata ing kesusahan wa jallalan nyilakaken sapa Allah nyumilakaken Allah adzul mata ing pepeteng fatala amangka terbit apa subuh al musyriku kang padang as-sadiqu kang pertela wastaiqadha lan nampak jelas fi ing dalam subuh opal kaunu alam ba'dan kana ing dalam sawise ento apa kaun fi qablatihi ing dalam kelalaiannya kaun ghariqan ikut kerem wa ta'arafalan cari tahu apa al-kaun alal miftahi ngatas pembukaan nabawi kang masuk kenabian alladzi yaftahu kang membuka sapa apa al-miftah kulla aqlin ing saben-saben akal mutawi kang tersimpan fadharat maka nampak jelas lau kedue al-miftah sapa kedue alam apa syana'atu syirki kealaane keasorane kemusyrikan wal bataniyati lan ketuhanan berhala wal khurafati pira-pira khurafat pemahaman yang basa nafsu wal auhamil pira-pira waham al jahiliyah kang bahasa jahiliyah fatahadzabat mongko bersih apa tilkal quwa mongko kekuatan al jami'atu kang menangani kula tadhibi kelan sakabehane bersih jami'ah itu kang menutupi wan sokolat lan bening apa tilkal mawahibu mengkono pemberian Allah yaitu kang asar bihadil habibi kelawan petunjuk kanjeng Nabi wa taqallabat lan membalik apa tilkal mawahib baina maqamai tarhib antara kedua maqam tarhib demenaken wa tarhib lan mediakan ar-raja wal khauf al jannah wan nar an najat wal adab fatadaffaqat mongko milih banter mongko kemesok ompo al mawahib kasaili kaya banjir washta'alat lan bersinar lan mulat-mulat opo al mawahib kallahibi kaya api kang mulat-mulat hatta kana sehingga ana sapa ra'il ibil wong kang anduweni wong kang angon onta iku ra'il umami kang melihara ing umat wa khalifatan lan dadi khalifah yakum kang menghukumi apa khalifah al alama ing alam wa ilaihi lan mari khalifah yuhta kamu den jaluki hukum apa khalifah wa asbahalan dadi sapa khalifah atara il ibil iku farisal qiblati wal baladi dadi pemimpine qabilah pedukuhan kelompok-kelompok wal baladi lan negeri fatihat duwali kang menaklukkan pira-pira negara zatil majdika andune kemuliaan wal andadilan pengikut fakatsura maka akapal adlu keadilan menyebar wan tasal menyebar apa nur wa qallalan kirik opal jadalu perdebatan wa fuqidat lan ilang apa syahadatu zuri penyaksian bohong wa tabaddalat lan ganti beralih apa ahwalu pira-pira keadaan ila ahsani hal maring lebih bagus-bagus tingkah fataj jiru mangkau kang dagang iku aminun wong kang terpercaya sadukun kang jujur wah sehingga setelah ada kanjeng Nabi wong dagangnya jadi jujur wal ghaniyulan utai wong kang sugi iku sakhiyun loman marzukun kang den rezekine wal faqiru wong kang utai melarat iku syarifun mulya kadihun
kadihun kang berusaha asal mana kangelan wal amil te kang menggawe kubistayidun kang semangat nasyun kang jujur kang bagus war raisu te pimpinan iku mutawadun anda pasar rahimun kang bijaksana wal khazinu te wong kang penjaga iku hafidun kang menjaga alimun kang cerdas wal qadi utai hakim iku adil fahimun kang memahami persoalan fadhahara mangko nampak fi dalikal mujtama indal mengkono masyarakat apa sidqut tajir jujure wong kang dagang wa amanatu lan jujure at-tajir wa ta'affuful faqir lan wikiye menjaga diri wong melarat jaga diri beli jejaluk apa maneng demo waqat khuhulan usaha fakir wastihadul amililan semangat wong kang menggawe wanusulan bener bagus ya amil wasakhawatul ghanilan lomane wong kang sugih wa muwasatuhu lan nandangane wong kang sugih seloman nandangi ku apa melihara orang wadul qadilan keadilannya hakim wa hikmatullah hikmah qadi wa ikhlasul walilan ikhlas penguasa wa syafaqatulan walase wali wa tawaddur raisi lan anda pasone pimpinan wa rahmatulan walas asya ar-rais wa quwwatul khadimilan kekuatannya pelayan khadim wa hirasatul penjaganya khadim fakanat mangkana patil kalbi tal mukon kautuse kanjeng nabi lil alim ketua alam iku kesuburan masa bersemi wal insaniyati lan ketima kemanusiaan khisban kesuburan warian lan pendapatan wa qad ikhtasalan teman-teman tertentukan sapa Allah Gusti Allah hadil jauharata ikila mutiara almasunata kang terjaga wa durratal maknunata lan mutiara kang tersimpan bimazaya kan pira-pira keistimewaan adidatin kang akeh wa qisalin lan pira-pira pakerti persoalan hamidatin kang terpuji. Lakin min hadal makan mutawadi wala dalikal jabalir rasi tetapi dari tempat ini yang rendah dari gunung yang tinggi tempat rendah apa? Tempat rendah itu hari Mekah kuning sor Bakkah itu lembah tamma malam yatimma fi awasimil alamil kabirah sempurnalah segala hal yang belum sempurna di dalam negara-negara yang besar bimadaniyati wa hadarati syairah dengan kemajuan keilmuannya belum sempurna dan pendidikan universitasnya belum sempurna di tengah-tengah itu manallahu ala dzil ummah Allah memberikan anugerah, memberikan nikmat dengan mengutus Nabi Muhammad yang membuka, yang membuang, yang menghilangkan kesusahan al-ummah. Wa jalla dzulmah Allah melalui kanjeng Nabi menghilangkan kegelapan. Maka terbitlah subuh yang bersinar dan lahirlah, sadarlah dan bangunlah keadaan setelah selama ini terjerumus atau tertutupi dalam kegelapan. Wa ta'arraf 'alal miftahin nabawi dan diketahuilah tentang pembuka kenabian di mana pembuka kenabian adalah telah membuka semua akal yang selama ini tertutup. Fadhaharat lahu syana'atus syirki wal wathaniyah nampaklah di mata siapapun syirik dan keberhalaan, penyembahan yang tidak benar, wal khurafat wal alhamil jahiliyah. Maka hal itu dibersihkan dengan sebersih-bersihnya dan dengan kedatangan Nabi Muhammad maka teranglah, jernihlah sesuatu yang diberikan oleh Allah dan Nabi Muhammad telah memberikan dua tonggak yaitu at-targhib wa tarhib. Ketakutan dan harapan. Harapan mendapatkan rahmat, takut mendapatkan azab. Harapan mendapatkan surga, takut mendapatkan neraka. Hal itu hidayah Nabi Muhammad telah mengalir bagaikan banjir dan membara bagaikan api sampai-sampai ra'il ibil ra'il umam. Orang-orang yang tadinya menjadi penggembala menjadi pimpinan. Orang-orang Mekah menjadi pemimpin akhirnya. Wa khalifatan yahkumul alama ila yuhtakam dan menjadi khalifah, menjadi hakim
dan orang tersebut menjadi pemimpin qabilah dan balad. Fatihad walidatil majdi wal adad, atau yang dimaksud ra'il adalah Nabi Muhammad yang terkenal dengan ra'il ibil, penggembala ibil atau kambing, menjadi pimpinan umat, menjadi pimpinan qabilah. Dia penakluk beberapa negara yang mempunyai kehormatan dan keagungan. Maka menyebarlah nur dan menyebarlah keadilan. Di sana tidak ada lagi perdebatan-perdebatan yang tidak benar dan saksi-saksi yang bohong ditiadakan. Maka watabaddalil ahwal, keadaan berubah menjadi ila ahsani hal. Di sana saat itu ketika ada kanjeng Nabi, at-tajir aminus shadiq, pedagangnya jujur, wal ghani sakhir marzu, orang kayanya pemberi, wal faqiru syarifun kadih, orang fakirnya mulia dan bekerja. Orang yang bekerjanya adalah orang yang baik dan jujur. War-rais mutawaddi rahim, pimpinannya sederhana, orangnya penuh kebijaksanaan. Penjaga-penjaga, menteri-menterinya orang yang cerdas dan menjaga stabilitas. Wal qadi adil fahim, dan hakim-hakimnya adalah hakim-hakim yang adil dan cerdas. Fadhahara fi dzalikal mujtama' sidqut tajir wa amanatuh, nampaklah di masyarakat betapa pedagang-pedagangnya jujur, wa atafu faqihaqathu, dan orang-orang miskinnya adalah wiki, menjaga diri, tidak sembrono, wastihadul amil wa nusukhu, dan orang yang bekerjanya ada semangat, wasakhawatul ghani wa muasatu, orang kayanya memberi, wa adul qadi wa hikmatu, hakimnya adil, wa ikhlasul wali wa syafaqatu, penguasanya penuh dengan kasih sayang, raisnya presidennya adalah sederhana, wa tawaddur rais wa rahmatu, wa quwwatul khadim wa hirasatuhu, pelayan-pelayan penjaga-penjaganya adalah mengeluarkan semua kemampuannya untuk menjaga. Polisi-polisi, fakanat tilkal bi'talu alami rabi'ah, maka berarti diutusnya Nabi Muhammad adalah merupakan musim semi yang akan mendatangkan hisban wari'ah, pendapatan yang banyak. Itulah Allah telah menentukan al-jauharul masunah wa durratul maknunah, mutiara yang selama ini tersimpan dengan hal-hal yang istimewa-istimewa dan terpuji-terpuji untuk Nabi. Faminha annaha hiya allati talabathu. Ya, apa itu mazayanya? Keistimewaan kanjeng Nabi adalah, keistimewaan Siti Khadijah adalah minha mazaya adidah shal hamidah. Allah memberikan keistimewaan kepada Siti Khadijah. Apa? Annaha satuna Khadijah iku hiyallati wa iku wadon allati talabat kang amri sapa Khadijah ing kanjeng Nabi yang minta dikawin. Itu kanjeng Nabi ya. Wa ila ziwaji lan maring pernikahan biha kelan Siti Khadijah da'atu ngejak sapa Khadijah ing kanjeng Nabi. Wa annaha lan satuna Siti Khadijah iku awwalu imra'atin kawit-kawitane wadon yatazawaju kang ngawin sapa kanjeng Nabi ing imra'ah. Wa walimatu uti walimah Siti Khadijah iku awwalu walimatin kawit-kawitane walimah yasnauha kang agwe sapa kanjeng Nabi ing walimah. Wa asyat lan urip sapa Siti Khadijah ma'au satana kanjeng Nabi baqiyata umriha ing sekarin indal sekarin umur Siti Khadijah, walam yatazawwad lan ora nikah kanjeng Nabi bi ghairiha kelawan liyane Siti Khadijah, hatta matat sehingga mati sapa Siti Khadijah badan ro'a ing dalam sawise ningali kanjeng Nabi khalis sabirriha ing murnine bakti Siti Khadijah, wa dafanaha lan nyareaken kanjeng Nabi sing Siti Khadijah bi Makkah ing dalam Makkah, wa nazalan temurun kanjeng Nabi huwa kanjeng Nabi minafsi kelawan awak dhewe kanjeng Nabi fi qabri indal kuburan Siti Khadijah, langsung kanjeng mudun dewek mancing jero kuburane. Wa qad asyaratulan teman-teman muasyarah nguripi kan Siti Khadijah ing kanjeng Nabi urip bareng arba'u asyrina sana dalam zaman 24 tahun. Aksana isyratin kalian bagus-bagusnya muasyarah, bagus-bagusnya pergaulan, bagus-bagusnya bebarengan. Wa rafaqatu lan ngancani Siti Khadijah ing kanjeng Nabi afdhalar rufqa lan luwih utama-utamane rufqa bebaturan. Wa alifatulan nyenengaken Siti kanjeng Nabi Siti Khadijah kanjeng Nabi azama ulfa lan agung-agung nyenengaken pergaulan dengan senang.
enak wa sadaqathu lan bener iku sapa si Khadijah kanjeng Nabi aufa mahabbatin ing luwih sempurnane cinta demen wa kanal ana Siti Khadijah iku lantara ora ningali Siti Khadijah min Husain kanjeng Nabi mailan ing condong ila syai'in maring suwi-wiji illa badat aing aga-aga Siti Khadijah bi kelan syai'ila maring kanjeng Nabi kanjeng pengen apa-apa cek cukup Siti Khadijah dinakna kanjeng Nabi iku wa la tara min humailan ila syai inilah badat pengen kun Siti Khadijah jukutaken wa qaddamat hulan nyodoraken ngajokan Siti Khadijah kanjeng Nabi hadiyatan ing hadiah baina yadain dalem ngarepe kanjeng Nabi Allah nyuguhaken apa bae wa qadraat lan teman-teman ningali Siti Khadijah min sing kanjeng Nabi qabla bi'tatin dalam sadurunge kautus an-nabawiyyah kang kanjeng Nabi kang bahasa Nabi ningali rohbatan ing demen fi maulaha ing dalam pembantu Siti Khadijah rupane Zaid ibn Harithah qawiyatan kelan kuat fama kana mangqarana minha iku saking Siti Khadijah illa an wahabatu aing apa yen ta maringaken sapa Siti Khadijah ing Zaid lahu maring kanjeng Nabi binafsin kelawan jiwa radiyatin kang ridha kang seneng sahiyatin kang loman fakana mangkono sapa Zaid iku fakana mangkono sapa Zaid ila hadrati maning karibane kanjeng Nabi iku minal mansubin kang den nisbataken kabeh wa kutibalan tertulis sapa Zaid fi diwanil mas'udina ing dalam daftar wong kang bahagia kabeh wa faza lan merkoli sapa Zaid bil awwaliyati kelawan awwaliyah wong kang wong sing dahulu-dahulu masa biqina serta kang dingin kabeh wa tasyarrafa lan mendapatkan kemuliaan sapa Zaid bi mahbubiyati sayyidil mursalin kelawan kecintaane kanjeng Nabi sayyidil mursalin sa'duna fid dunya ya uhailal isaf wal atazihu haf amlatan lil mukhtaf innakum bi adra ya uhailal jahat wal minah lil faqat ad-darka wal gharat innakum bi adra sa'dana fid dunya fa'zana fil ukhra bi khadijatal kubra Khadijatul Kubra wa Fatimah Zahra. Kapan Said Muhammad macae sa'dana tegese sa'dana fid dunya fauzan fil ukhra ya Allah kula njaluk kebahagiaan dunia kebahagiaan akhirat bi Khadijah. Kapan kita sa'duna utai kebahagiaan kita bener iku bi Khadijah tegese pada bae njaluk manane faminha annaha hiyallati talabathu wa ila az-ziwaj biha da'athu bahwa Siti Khadijah lah yang meminta kepada kanjeng Nabi agar menikahi dirinya wa annaha awwalu imra'atin yatazawwajuha wa walimatuha awwal walimatin yasna'uha Siti Khadijah adalah awal-awalnya wanita yang dinikah oleh kanjeng Nabi dan walimah pernikahan kanjeng Nabi Khadijah dan awal-awalnya walimah pernikahan yang dibuat oleh kanjeng Nabi wa asyat ma'hu baqiyata umriha wa lam yatazawwad bi ghairiha si Khadijah hidup bersama Nabi sampai akhir hayatnya dan Nabi tidak nikah selain dengan Khadijah. Jadi sejen karo Siti Aisyah diwayu paham ya kapan Siti Khadijah mboten diwayu. Mulane Siti Aisyah niku cemburu. Kanjeng Nabi sampe mas kelingan nini bae. His nini.
Dia lebih mulia dari siapapun. Aku mengawini dia, aku jaka, dia duda. Sementara aku mengawinimu, engkau gadis, aku duda. Aku mengawini dia, tidak kawin dengan orang lain, tetapi aku mengawinimu, banyak wanita yang aku kawini. Aku mengawini dia, dia telah memberiku anak, sementara dengan kamu tidak memberiku anak. Blok bahasa Aisyah. Hatta matat ba'da an ra'a khalisa birriha wa dafanaha bi Makkah wa nazala huwa fi nafsihi fi qabriha. Sampai akhirnya Siti Khadijah menghembuskan nafas yang terakhir setelah Nabi meyakini, mengetahui betapa baktinya Siti Khadijah. Begitu sempurna bakti, cinta, ngopeni, wis sempurna dirasani kanjeng Nabi wafat. Makanya Nabi langsung sendiri yang turun masuk ke kuburan Siti Khadijah. Wa qad asharatu 24 sanatan ahsana 'ishra wa rafaqatu afdala rufqa wa alifatu 'azama ulfa wa sadaqatu awfa mahabbah. Siti Khadijah menyertai kanjeng Nabi 24 tahun. Umur 50 kanjeng Nabi ya. Dengan apa? Dengan sebaik-baiknya khidmah dan menemani kanjeng Nabi, dengan seagung-agungnya menemani dan memberikan cinta yang tinggi, dan benar-benar dia menyempurnakan kasih sayangnya kepada Nabi. Wa kanat la tara minhu mailan ila syai'in illa badarat bihi ilaihi wa qaddamat wadiyatan baina yadayhi. Tidak sekalipun melihat kanjeng Nabi menginginkan sesuatu, tapi Siti Khadijah langsung, kecuali langsung mengambilkannya dan diberikannya kepada Nabi. Sama kanjeng Nabi pengen korban, langsung diambilkan, monggo kanjeng Nabi. Terus iku khidmah ngladenane blinda tak dikongkon. Padahal tak dikongkon ada beli ngerti bisa dikongkone. Wa qad ra'at minhu qabla al-bi'tsatin nabawiyyah raubatan fi maulaha Zaid bin Harithah taqawiyya fama kana minna illa an wabatu lahu bi nafsin radiyah sakhiyah fa kana ila hadrati minal mansubin wa kutiba fi diwanil mas'udin wa faza bil awwaliyati ma'as sabiqin wa tasharrafa bi mahbubiyati sayyidil mursalin. Siti Khadijah mengetahui Nabi itu sejak belum jadi Nabi senang kepada Zaid. Zaid itu gulamnya Siti Khadijah. Begitu melihat kanjeng Nabi senang, lantas diberikan kepada kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dimerdekakan. Loh, maka Zaid mendapatkan apa? Dengan suka hati Siti Khadijah memberikan Zaid budak kepada Nabi. Luar biasa. Saat itulah Zaid mendapatkan kemuliaan, maka disebutnya keluarga Nabi. Zaid ibnu Muhammad Soba, dan tertulis orang-orang yang bahagia, dan tertulis orang-orang yang minas sabiqinal awal, orang-orang yang Islamnya dahulu. Dan itulah Zaid mendapatkan keagungan dengan mahbubiyati sayyidil mursalin wa min khasaisiha wallahu a'lam. Sa'duna fid dunya Fatimah Zahra ya uhailal himmat ya rijalal azmat ya rijalal hamlat innakum bi adra ya la baitil mukhtar alinal miqdar ishfa'u lil mukhtar innakum bi adra sa'dana fid dunya
فوزانا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء